Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Isaac Nájera, soy el director del proyecto Tormenta 2023 y quiero invitarlos este próximo 10 de junio a nuestro evento que será de manera virtual, en donde presentaremos nuestros proyectos de la ingeniería en multimedia. Podrás encontrar proyectos desde videojuegos, animaciones, producción audiovisual y muchas cosas más, así que sintonízanos este 10 de junio por YouTube y por Facebook.